Hey. Oga. Jaggi, Jaggi, how are you? Fine, fine, sir. How are you? I'm okay, I'm okay. So all the thing wey dey tell people, you know say na talent that dey come from. Everything don dey. I enter Lagos because of you. I understand. You sure say na correct whistle blow you wan do? Allah, 100% sure. You sure say na money you dey carry enter the house? I wan lie for you. Na big Ghana must go. This iron, I go use am spread your head. Oga, use this iron, do anything for me. I dey tell you. You do well, I thank you. If you move, Oga, wetin I do now? Hold on, wait, wait. Wetin I? Hold on, hold on, hold on. Oga, wetin I do? If you say anything, I go kill you. Keep quiet. Which kind? Na so they go dey pretend like the mad people. They carry Nigeria money. Wait, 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 wait. Wetin dey inside that bag? Confess yourself before we finish you. Oga, na my. They say na money dey inside wey you dey carry every day. Oga, no, no, no. Oga. Open am make I see. Ah, Oga. You go hear yourself. Na you dey spoil Nigeria for us. Abi? Hey! Make I dey go. Oga, bring am, bring am, make I. Money full inside. See, I no get strength. This guy na, oya. Oga, I no. Oga, see dollar. Hey! Na 5% they go give us, abi? 5%. You don make am. Hey! Na una dey spoil Naija. Oga, no be money. Hey, see money. Oga, no be money. They even package am inside nylon. Oga, no be money. No be money. Ah. Make I smell am. Ah, see money. Wait. Ah, na who dey do? If you move, I go finish you. Oga. And you dey dress like this? Oga, ah, Oga, no be money, no be, ah. Make I smell the money. Useless people. Ah, come, na purse be this now. Which kind business be this? Which kind? You craze? So na purse you carry me from Challenge Ibadan. Come do whistleblower. You be.